Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmanitvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumasakuṇeyyā anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇasmiṃ yeva bhāsite kappe khiyyantepi akkheyyasabbhāvānantakammaññāṇadipuññasirikiccimantā anekakoṭilakkhasanissakkamiva atitikkhānā sakkavantā atītā ceva anāgatā ca paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiṃ yeva kappe avassambhāvī aṭṭha paccekabuddhā vā tesvekamekantaṃ dasa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā manussāmanussā vā visesato mahāsamayadānādiyādisuttesvāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narānarā vā tesvekamekantaṃ tekālikakhantisesamettādayānāsakādayo nissammāgaṃ sīsehi paṭiggahitā yathāsīti satavarā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkharaṭṭhitikkhaḷahucchittarannānārogabhayūpaddavato nānābhyasanavipattīhi vā vimuttiyā imassañca ārogyasālāyaṃ imesañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake Imasmiṃ saparittavā parittakusume, imissaṃ saparittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanaṃ sammanneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimminetvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumasakuṇeyyā, gaṇhitumasakuṇeyyā, anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsetvāpi guṇaguṇasmiññeva bhāsite kappe khīyantepi akkheyyasabbhāvānantakammaññāṇiddhipuññasirīkittimantā anekakoṭilakkhasanissakkamiva atitikkhānā sakkavantā atītā ceva anāgatā ca paccuppannabhūto paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho konāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avassambhāvī atha paccekabuddhā vā tesvekkamekassa dasa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā manussā manussā vā visesato mahāsamayadānādiyādisutte svāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narā narā vā tesvekkamekassa dasa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā visesato mahāsamayadānādiyādisutte svāgatā anantacakkavāḷaṭṭhā devā sappurisā narā narā vā tesvekkamekassa tekālikakhantitesamettādayānāsakādayo nissammākaṃ sīsehi paṭiggahitā yathāsete satavarā saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkhara titikkhā rahu citrā nānārogabhayupaddavato nānābyājanavipattihi vā vimuttiyā imismiñca ārogyatāyaṃ imismiñca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittakusume imasmiñca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahaṇaṃ sammannati. Yassā yasmato khamati etesa manavasesānaṃ balena tejena mudukkhara titikkhā rahu citrā nānārogabhayupaddavato nānābyājanavipattihi vā vimuttiyā imismiñca ārogyatāyaṃ imismiñca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittakusume imasmiñca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahaṇassa sammuti. So tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Sammataṃ saṅghena etesa manavasesānaṃ balena tejena mudukkhara titikkhā rahu citrā nānārogabhayupaddavato nānābyājanavipattihi vā vimuttiyā imismiñca ārogyatāyaṃ imismiñca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittakusume imasmiñca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahaṇaṃ khamati. Saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.